L'histoire maudite de Ngozi, celle qui voulut échapper à son destin. Tu connais peut-être les histoires qu'on raconte aux enfants pour les empêcher d'aller jouer près des rivières la nuit. Des histoires de sirènes, de voix étranges dans l'eau, de promesses interdites. Mais ce que tu vas entendre aujourd'hui n'est pas une simple légende. C'est l'histoire vraie de Ngozi. Une jeune fille nigériane dont le destin était déjà scellé bien avant sa naissance. Ngozi était belle. Pas juste belle comme on le dit pour flatter. Belle comme la lune pleine, comme un rêve qu'on n'ose pas toucher. Sa peau était couleur ébène, lisse comme de l'huile de palme, ses yeux brillaient d'un éclat étrange, presque surnaturel. Elle habitait un petit village isolé, près de la rivière Omiola, que les anciens appelaient la bouche de l'esprit. Un nom que personne n'osait vraiment expliquer. Son père, Bako, était un homme respecté dans le village. Ancien chasseur devenu veuf trop tôt, il avait élevé Ngozi seul, avec une discipline sévère mais une tendresse discrète. Il évitait de parler de sa défunte femme, morte dans des circonstances floues, quelques mois après la naissance de Ngozi. Mais un soir, alors que Ngozi avait à peine 10 ans, elle entendit une dispute entre son père et le vieux féticheur du village. « Tu sais ce que tu as promis à l'esprit de l'eau, Bako, tu n'as pas respecté le pacte. Ma fille n'appartiendra pas à ses forces. Je ne leur donnerai rien. » Ngozi, caché derrière les murs en terre battue, sentit le sol se dérober sous ses pieds. De quels esprits parlait-il? Quel pacte? Cette nuit-là, elle fit un rêve. Une femme belle, sans visage, l'appelait dans une langue qu'elle ne connaissait pas. Des chants étranges, doux et effrayants, résonnaient dans l'air. Et au loin, la rivière Omiola brillait, d'un rouge profond. À partir de ce jour, les choses changèrent. Des animaux mouraient autour de sa maison. Les enfants du village commençaient à l'éviter. Même les adultes murmuraient quand elle passait. Certains disaient qu'elle portait une marque invisible. Une nuit, elle se réveilla avec de l'eau sur le sol de sa chambre. Une eau claire, salée, comme celle de la mer. Mais le village était à des kilomètres de l'océan. Elle n'en parla pas encore. Les années passèrent. Ngozi grandit, et sa beauté devint envoûtante. Les hommes se battaient pour la voir, pour l'épouser. Mais à chaque fois qu'un prétendant s'approchait, il tombait malade. Certains perdaient la raison. Un garçon, courageux, tenta de l'embrasser en cachette. Le lendemain, il fut retrouvé mort, noyé, dans une jarre vide. Alors le village eut peur. Peur d'elle. Même son père, Bako, devenait distant. Il priait de plus en plus souvent. Il consultait le féticheur en cachette. Et puis, un soir, il lui parla. « Ngozi, ma fille. Il y a quelque chose que je dois te dire. Ta mère n'est pas morte comme on te l'a dit. » « Qu'est-ce que tu veux dire, papa? » Ta mère était une fille de l'eau. Une sirène. Une épouse de Mami Water. Le cœur de Ngozi s'arrêta. Les mots résonnaient dans son crâne comme un tambour de guerre. Une fille de l'eau? Elle? C'était donc pour ça qu'elle se sentait étrangère, même ici, dans sa propre chair. J'ai fait un pacte avec l'esprit de la rivière pour que ta mère porte un enfant. Mais j'ai rompu ma promesse. Je devais te donner à la rivière à tes 18 ans. J'ai refusé. Et maintenant, ils viennent te chercher. Ngozi, abasourdi, éclata en larmes. Elle ne voulait pas de cette vie. Elle ne voulait pas être un monstre. Pas comme les histoires qu'on racontait. Elle voulait aimer, se marier, avoir des enfants, vivre, simplement vivre. Mais les nuits devinrent de plus en plus étranges. Dans ses rêves, la même femme revenait. Elle avait maintenant un visage, des yeux d'un vert profond, des cheveux flottants comme des algues noires, et un sourire terrible. Mami Water en personne.
Elle lui disait: Ngozi, ma fille. Rejoins-nous. Ton sang ne ment pas. La terre ne t'aime pas. La mer, oui. Une nuit, Ngozi, désespéré, alla voir le féticheur. Il s'appelait Baba Kura, un vieillard aux yeux blancs, aveugle mais voyant tout. Il vivait à l'écart, entouré de statues, de crânes d'animaux, et de secrets lourds comme la nuit. Je ne veux pas devenir une sirène, je veux être humaine. Tu l'es. Et tu ne l'es pas. Aide-moi. Je t'en supplie. Baba Kura soupira. Il savait. Il savait que rien ne pouvait effacer ce qui coulait dans ses veines. Il y a un moyen. Un seul. Mais il est dangereux. Tu devras affronter Mami Water en personne, dans son royaume. Et là, seul ton cœur décidera de ton sort. Ngozi accepta. Elle était prête à tout. Le rituel fut terrible. Des incantations, du sang, du feu et de l'eau mélangée. Baba Kura ouvrit un passage dans la rivière. Un vortex bleu sombre, tourbillonnant. Ngozi y entra, les pieds nus, le regard fixé sur l'abîme. De l'autre côté, c'était un autre monde. Un monde sous-marin, silencieux et magnifique. Des palais faits de coquillages géants. Des sirènes, belles et cruelles, chantaient autour d'elle. Des enfants jouaient sans bruit, des poissons multicolores flottaient comme des esprits heureux. Et au centre, Mami Wata. Assise sur un trône d'écailles d'or, elle regardait Ngozi avec tendresse et menace à la fois. Tu es venu, enfin. Je ne veux pas de ta vie. Je ne veux pas être comme toi. Mais tu l'es déjà. Ma fille. Tu crois que tes pleurs ne salent pas la mer? Tu crois que ton cœur bat pour les humains? Tu t'es toujours sentie différente. C'est parce que tu es née des profondeurs. Ngozi résista. Elle cria. Elle supplia. Mais Mami Wata l'enlaça, doucement. Et elle lui montra. Elle lui montra le passé. Sa mère, jeune et amoureuse, sortant de la rivière pour aimer Bako. Elle lui montra les promesses, les pactes rompus, les malédictions. Elle lui montra son avenir si elle restait humaine, rejetée, seule, maudite. Et enfin, elle lui montra une chose qu'elle n'oublierait jamais. Le visage de Bako. Son père. Enchaîné dans un marécage d'ombre. En train de payer, à sa place. Ngozi hurla. Mais c'était trop tard. Elle sentit ses jambes se raidir, ses poumons se remplir d'eau. Son cri se perdit dans les bulles. Et puis, plus rien. Le lendemain, les villageois retrouvèrent son corps, ou du moins ce qu'ils pensaient être son corps. Une silhouette flottait sur la rivière. Belle. Paisible. Mais sans vie. Bako, fou de douleur, se jeta dans la rivière. On ne le revit jamais. Et parfois, les soirs de pleine lune, les pêcheurs jurent entendre une chanson venue des eaux. Une voix féminine. Douce, mais triste. Une voix qui pleure l'amour, la liberté, la trahison. C'est la voix de Ngozi. Celle qui a voulu échapper à son destin. Mais chez les esprits, on ne rompt jamais un pacte impunément.